Chilimu din doya ka bi tim chili tɔŋ ni, ŋun mali kpahim ni baŋ ni di yi tim chili tɔŋ ni, di yɛn sabigimi. Sali yɛligu n-wuhiri o ni nyɛ so. Yɛla ŋɔ daa nyɛla nyin tahili nayili dundɔŋ ni, amaa din ti kpɛri shɛli ŋɔ ŋuna, di ŋooi noli. Daa labi mini kutam zuɣu ni yɛlli m-bala. Napaɣa daa labi bi deera. Napaɣa kutam ni o gba ku deei. Momo baligu n-yɛn niŋ ashaara. Ku deei ku deei n-tuhi tab soli maa. Yɛla ŋɔ daa nyɛla nayili dundɔŋ ni yɛlli. Jia kuɣa ni asa kuɣili n-daa mali o paɣiba ayi dundɔŋ ni, ka nyuli lee duŋ kpe shɛba bɛ sunsuuni. Napaɣa kutam, to m-bɔri ni n yɛl a, a daŋ ma la dundɔŋ ŋɔ ni na, a bi dɔɣi kpɛm ma. To amaa boli ma mi sonya. To yɛn gɔhimi ka a baŋ ni sonya n-shiri nya ma. Bɛ nyuli maa daa kpɛla bɛ laamba sunsuuni n-yi ni lo nabipuɣinsi, ka bɛ manim mini bɛ kpamba yiɣisi zani ni bɛ zab bɛ zuɣu. Yɛla ŋɔ daa ti kparila wumbu, ka biɛhikuɣa ni asakuɣili boli ba na ti ʒili ba n-yɛli ba ni bɛ na labimi bɛ yinsi ka pɔhim biɛɣu maa gari ka bɛ labina. Yɛla maa ni daa mooi buɣim luɣ shɛli m-bala. Mani n-ŋubirila sabisa ni lɛla. Salinsi kubu danda. Ka di zaŋ lɔri ma shɛli lɔri kpɛm din ka larigibu, ka bi lahi yɛn lari n kuli mali wa. Kai! Dagbaŋ kpambi yɛli ni ŋmana yi naa Dagbaŋ Kpanjɔɣu yaɣi kuliga. Garika tiŋ dam. Ban garika tiŋ dam. Bani n A gari mini a maai. biɛyanima, di pala yi ti suui leemu m-bahi man bansi zuɣu, a ka ka a di vi naɣila man bansi nyɛvili tariga. Kurufu munu ka naa wo. Nyaŋkpalilan kali m-pa kpaŋ, guŋkɔjɔhirili n-laɣindi baansi. So a mi ni pirigi taan shɛli maa, ka ba kpalim kpa ka. Sinii ŋɔ nyɛla sinii shɛli din wuhiri Dagbaŋ kali, Dagbaŋ yɛlikura, ŋaha din mali jiri, ka salinli maa nyɛ yɛm salim pariga. Yulimi sinii ŋɔ, Mantuna Yɛrigu, ka di gani kpɛkpɛtiba kamani Sakuɣili, Garikatiŋdam, Mary Tuubaani Lana, Fati, Hema, Barikisu, Nimatu, bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Mantuna Yɛrigu, Katari Production sinii tulli m-bɔŋɔ. Mantuna Yɛrigu, yulimi li, sinii ŋɔ ni biɛhiŋ mi binkɔhiri sinii shitɔɣu kam, amaa di zaɣ bɔbili maa be Katari Production Babanjira shitɔɣu maa ni, Victory shee ŋɔ. Sinii maa ka ti boli Mantuna Yɛrigu, yulimi li, a ni nya hankali din bari din ni.